Yesus meredakan angin ribut. Markus 4 ayat 35 sampai 41. Yesus sedang bersama murid-murid di Danau Galilea. Langit berubah gelap dan Yesus berkata, "Mari kita menyeberangi danau ke sisi timur." Saat mereka menyeberang, badai mulai terbentuk. Ombak menggulung dan membuat bagian dalam perahu penuh dengan air. Semakin lama perahu semakin berat dan mulai tenggelam. "Yesus, tolong kami!" seru para murid. Tetapi Yesus sedang tidur di bagian belakang perahu. Ia tidak mendengar seruan itu. Angin ribut semakin besar, jadi mereka membangunkan Yesus dan berkata, "Guru, tidakkah engkau peduli jika kita nyaris tenggelam?" Saat bangun, Yesus tidak panik seperti murid-muridnya. Ia berdiri dan merentangkan tangan. Ia menghardik gelombang, "Diam!" Lalu ia berkata pada angin ribut, "Tenanglah." Seketika itu juga danau menjadi teduh kembali dan angin ribut reda. Suasana menjadi tenang dan damai lagi. Yesus berbalik menghadap para murid dan berkata, "Mengapa kalian takut? Tidakkah kalian percaya?" Tetapi para murid justru menjadi lebih takut. Siapakah gerangan orang ini? Bahkan angin dan gelombang taat padanya.